Anwybodaeth amlgyfrwng. Pa ots am ystyr? Mae dy enw di fel pla, rho dy ben a dy ego lawr ar bapur, gawn ni gyd ddod a llyfu mewn yr awyr iach, oll i addoli'r peiriant. Mas drwy enaid, mewn trwy drwyn, cuddio dy fwrdwn cyn treiddio i'r pridd a threulio oesoedd yn gwasgu mas dy bechod, gwasgu a saethu'n gam ar hyd y wal dy olud ffug. Dwi ddim am drystio pobl sy'n siŵr o ryw wirionedd, datgan goleuedigaeth, rhyw uchelwaith ar wahân. Doeddwn ni ddim yn ymwybodol bod y profiad dynol ddim yn rhywbeth i bawb cael rhannu. Tra bod rheini sy'n honni arloesi llond eu gyddfau, fel tasant wedi anghofio sut i gicio'n erbyn unrhyw fath o dresi, gan weithio yn lle ar greu gwirioneddau pur, anghyffredin, Diffinio ei hun yn erbyn rhyw anghenfil dychmygol sydd yno'n talu ei drethi ac yn byw bywyd digon tebol. Creu rwystrau i atal symud ymlaen, monolithwyr, un am un, un a dau, ni a nhw, chwalwch y ffiniau cysyniadol, rhwygwch y naratifau o'r llawr ac ystyriwch beth sydd ar ôl i'w greu, cariad, lletchwithdod, cyfleon newydd. Sgenna i ddim amser am bobl sy'n penderfynu gosod yn ôl agweddau blaenorol, rhyw niche benodol, neu gwerthoedd y gorffennol, na'r dyfodol am hynny. Achos ar hyn o bryd ry'n ni gyd yn fucked, yn cuddio mewn cypyrddau o dan y grisiau, yn aros i'r dyn a'r bwyell i agosáu.